Mejuah-juah man bandu teman-teman Mamre, i ja pe kam ringan, berikut enggo sikapken kami piga-piga catatan sermon PA Mamreta guna tanggal 6 Oktober seh 12 Oktober tahun 2024 enda. Alu ngangkat topik Matius 3 ayat 1 seh 12, temana sederhana, teguh, ras konsisten. Dage man bandu teman-teman Mamre, ula lupa subscribe ndu channel enda gelah berkembang channel enda. Alu bage reh belangna jangkauanna, jenari ula lupa share man teman-temanta si langa meteh gelah ia pe banci tersampat i bas mabai PA Mamre i bas perpulungenna. Kelengen Tuhan, mari sibenaken alu ngoge Matius 3 ayat 1 seh 12. Paksa si e mulai me Johanes Peridiken ncidahken dirina i gurun pasir Judea, janah iberitakenna Kata Dibata nina, "Jeralah i bas dosa-dosandu nari, sabap Kinirajan Surga enggo ndeher." Johanes Peridiken enda me maksud Nabi Jesaya sanga ikatakenna lit sekalak erlebuh i taneh mesawang, "Sikapken dalan Tuhan, pepinter dalan man baNa." Paken Johanes Peridiken e me jubahna i bas mbulu unta nari, genditna i bas kuling-kuling nari, nakanna labang ras tengguli kerangen. Jenari reh me ndahi ia kalak si ringan i Jerusalem, ras kerina kalak si ringan i daerah Judea, bage pe kerina kalak si ringan i daerah sekitar Lau Jordan. Kenca kalak si nterem ngakuken dosana, e maka iperidiken Johanes i Lau Jordan. Tapi asum idah Johanes Peridiken nterem kalak Parisi ras kalak Saduki reh ndahi ia guna iperidiken, nina Johanes Peridiken man bana, "O kam kesusuren nipe, ise ngatakenca man bandu maka banci kam pulah i bas hukumen Dibata si reh pagi? Tuduhken arah perbahanenndu, tandana kam enggo jera. Ola iakapndu banci kam ialemi alu ngataken, 'Kesusuren Abraham kap kami.' Kukataken man bandu, Dibata ngasup njadiken batu-batu enda jadi kesusuren Abraham. Kapak enggo sikap nektek batang kayu. Kerina batang kayu si la mehuli buahna itektek jenari iambekken ku api. Tandana kam enggo jera, kuperidiken kam alu lau, tapi reh me arah pudingku si lebih erkuasa asangken aku, ngosari nali sepatuna pe la aku metunggung. Ia pagi mperidiken kam alu Kesah Si Badia ras api. Ndiruna enggo sikap i bas tanna guna miari. Ipepulungna page ku bas lumbung, janah lapungna itamakenna ku bas api si la ernimpet-nimpet." Seh i jenda Kata Dibata. Bagi semalna sibenaken lebe arah penjelasen teks si pemena. Berita-berita si ipeseh Johanes bage pe perbahanna si la semal, e me mperidiken, tuhu-tuhu mengganggu man imam-imam si mbelin kalak Jahudi. Janah enda me si erbahanca iutusna piga-piga kalak guna ngerana man Johanes kerna berita si ipesehna ras ise si ngutus ia. I bas perukuren imam Parisi ras Saduki e lit telu hal si mencurigaken i bas Johanes. Antara lain e me si pemena, Mesias ntah lang Johanes e. Sebab enggo mendekah kal kalak Jahudi nimai kerehen Mesias. Man sada bagin kalak Jahudi, Mesias e pagi reh maba dame man doni. Deba erpengakap maka Mesias e me pagi si jadi pemimpin besar nasional, si pagin mimpin pasuken tentera Jahudi guna naluken kerina doni. Lit ka deba si erpengakap maka Mesias e me tokoh supranatural si langsung nusur i bas Dibata nari. Deba akapna Mesias ningen e me pangeren si rehna arah si nursur Daud. Pengakap-pengakap kalak Jahudi enda me si imanfaatken piga-piga kalak si ngaku Mesias guna ndatken keuntungen man bana secara pribadi. E me si erbahanca kalak curiga. Johanes pe termasuk kalak si ngaku-ngaku e. E maka sungkunna Mesias ia ntah lang. I bas si enda me Johanes alu jujur ngataken maka ia labo Mesias si ipadanken Dibata e. Sipeduaken, isungkun kalak enda Johanes, ia Elia ntah lang. Sebab i bas pemahamen Jahudi ope kerehen Mesias maka leben Elia reh bagi tersurat i bas Maleaki 4 ayat si pelimaken. Tapi ope denga seh wari si mbelin dingen mejin e, Kusuruh pagi man bandu Nabi Elia. Janah i bas pengakap kalak Jahudi Elia pagi mberesken kerina persoalen ope Mesias reh. I bas si enda pe ipeseh Johanes maka ia labo Elia. Peteluken, kalak enda pe nungkun ntah kin Johanes e me nabi si padanken e. Sebab sue ras nina Musa i bas Ulangen 18 ayat 15, "Tapi isuruh Tuhan pagi man bandu sekalak nabi bali ras aku i bas bangsandu nari, janah harus iikutkenndu ia." Enda erbahanca itimai kalak Jahudi lalap kerehen nabi e, e me nabi si mbelinna i bas nabi-nabi si pernah lit. Tapi kerina penungkunen enda ijabap Johanes erpalasken Jesaya 40 ayat 3, nina, "Lit sora erlebuh nina, 'Pekena dalan Tuhan i bas taneh si mesawang, i bas gurun pasir, pesikap dalan man Dibatanta.'" Kutipen Johanes enda ipesehna erkiteken umumna dalan-dalan i Timur Tengah asum si e lenga bo lit si mejile. Dalan taneh biasa saja. E maka tiap-tiap reh ate raja ntah petinggi kerajaan ku bas sada ingan, ope kerehenna dalan-dalan taneh ndai ipesikap, ipekena-kena, gelah sikap man bentasen. Alu kata si deban, Johanes nempatken dirina la kai-kai pe, terjeng si mpesai dalan kal ngenca. Selanjutna, perbahanen Johanes i bas mperidiken e pe ipertanyaken kalak enda. Sebab adi ia Mesias, Elia, ntah nabi-nabi nge, maka lit hakna guna mperidiken. Kerna si enda la ijabap Johanes alu tangkas, sebab situhuna ia kesusuren imam denga kap, sebab bapana Sakaria, e me imam, janah ia kesusuren langsung Harun. Adi umumna kalak si labo Jahudi si ersura-sura erlajar agama nge maka iperidiken. Janah kalak Jahudi lanai perlu iperidiken, ban ia i bas keduduken si istimewa. Man Johanes, subuk Jahudi ntah la Jahudi, kerina peridikenna pukul rata. Ilanjutken Johanes alu ngataken, "Aku mperidiken alu lau, tapi i tengah-tengahndu nari reh me sekalak si la itandaindu. Ia reh pudin asa aku, tapi ngosari tinali sepatuna pe aku la metunggung." Dahin ngosari nali sepatu, e me dahin sekalak budak. Johanes nempatken bana teruhen asa si e. Ula lupa teologi Johanes, "Biarlah Tuhan semakin besar dan aku dilupakan saja." Jadi enda me teologi Johanes si sue ras temanta enda ndai, sederhana, teguh, dan konsisten. Jadi Johanes enda tuduhkenna dirina bas kesederhanaan. Ras ia la perlu terberita, si perlu terberita Tuhan Jesus saja. Ras enda enggo bertolak belakang ras melala pelayanan gereja masa kini si erlumba-lumba gelah ia itandai, ikenang, termurmur, janah Tuhan Jesus ilupaken. Melala kal gundari muncul tokoh-tokoh i tengah-tengah gereja si mbue-buen ibahas asangken Tuhan Jesus jine. Lanai bo kerna Jesus kal si iberitaken, tapi melala kalak enggo mberitaken kerna kiniulin si ibahanna. Tentu enda bertentangen ras si ipahami teologi Johanes. Maka nina Johanes, "Biarlah aku dilupakan saja, dan Tuhanlah yang perlu dikenang." Enda me kuakap piga-piga cataten si banci ibahan kami man banta senina-senina Mamre, mbera-mbera cataten enda lit gunana man bandu kerina, janah mejuah-juah man banta.